muri album seti gratitude ubona ko ari album yagiye igaragamo abantu bagenda batandukanye barimwo ba Melanin Boy barimwo ba Chris MB barimwo ba Harmonize n'abandi benshi bagenda batandukanye but this time ico dushaka kuvugana ni kihe ni ko ino ndirimbo ya Endo Mike ari kumwe na Big Fizzo nawe ni visualize ubona ko iri muri album ya seti gratitude seti gratitude ya Mugani Desire ubona ko ari album imaze amezi ashika abiri bwana mu misi iheze twarabonye Endo Mike musanze mwari mumuzi muri Bantu Boy record yarasanzwe ari umu producteur akomeye cyane gose ngaha mu Burundi yes mu misi yahera yaragize nko kunyatumwa ko nono kitakara umukenyezi wiwe hara muri Canada hama bagenda kubana inyuma y'imyaka iri mu sigitano twese dusanzwe tuzuka ari yo myaka umuntu agiye muri bihugu aba yamaze kuronka ko ubwene gihugu nyuma y'imyaka iri munsi y'itanu rero tubona aragarutse atawe yavugishije ata media atakiniki ageze mu Burundi abantu benshi ro bagiye bavuga byinshi bigena bitandukanye na cyane ko hariho akantu akamujya akabijyagize imbere ukaza mu Burundi yafashe indiri amafoto yose yifotoreje muri Canada yose arayafuta arangije kuyafuta aca arangije kuyafuta aca arakauka gutyo rero abateri bake rero baca bibatera mu makenga basanga kwiyumvira ari mu biki vyagenze gute ugiye kwira benshi bahurije kintu kivuga yuko Endo Mike bagize gute bamwirukanye ikintu uvuga nga kujanye na Endo Mike nuva ko benshi baramuzi nk'umu producteur kuva muri Bantu Boy indirimbo nyinshi yagiye arakora ubona ko yanakoranye indirimbo ya na Fizzo mu gitona ko yagiye muri album 777 eko by the way nuva ko ni Endo Mike nkuko ivuze afashe urugendo rekeza mu gihugu ca Canada mu gihe benshi bashobora kuba bari bazi ko impamvu nyamukuru atumye garuka ngaha mu Burundi ari yuko ashobora kuba aje gukora amasanamu na Big Fizzo y'indirimbo yabo bakoze mu gihe indirimbo ishobora kuba yasohotse ari visualizer ariko kandi nuva ko siyo ntumbero ako benshi bakavuga ati Endo Mike ashobora kuba bamwirukanye mu gihugu ca Canada afise ubwigenge afise ubwene igihugu bigimeze gute ashobora kuba bamwirukana mu gihugu ca Canada Endo Mike ubona ko yaje nta muntu umwe yigize amenyesha ko aje ngaha mu gihugu cy'u Burundi mu gihe hakigendaho abantu benshi bashobora kuba baramenye ko Endo Mike yamaze gufata urugendo yerekeza mu gihugu ca Canada nk'umuhinyanyizo ngaha mu gihugu cy'u Burundi ariko mu kugaruka ubona ko nta numwe yigize amenyesha ko aje ngaha mu gihugu cy'u Burundi ni no mpamvu yatumye abantu benshi bibaza ko Endo Mike ashobora kuba yarirukanywe mu gihugu ca Canada ariko sino biharura kuno ari mu gihugu c'amavukiro bade waje ngaha mu gihugu cy'Uburundi niho yavukiye ashobora kuba aje kandi gukora umuziki w'u Burundi nkuko yabananje akora umuziki w'ubundi kuva na kera akora indirimbo nyinshi zitandukanye kino muri Bantu Boy n'andi masidio menshi agiye aracamo ariko nuvuga ko impamvu nyamukuru jewe novuga ko ishobora kuba amaze ngaha mu gihugu cy'u Burundi icambere so kumwirukana kigira kabiri si gukora amasanamu ya Big Fizzo ku ndirimbo bakoranye kuko Big Fizzo ntari ngaha mu Burundi ikigira gatatu ashobora kuba aje kubandanya umuziki w'u Burundi ngaho ko nta butumwa aratanga Endo Mike rero abateri baki babonye amafoto asekira vyati amakenga abateri baki cyane bari muri industry 257 bishobora kuba babiha amahirwe menshi yuko Endo Mike yari yaje gukora iyo sindirimba ariko kandi ku munsi wejo Endo Mike yashize ahagaragara amafoto n'amavideo n'amavideo kuri rubuga rwe rwa IG ndavuga Instagram yerekana ko kabisa atari yirukanywe n'ikimenyamenya yasubiye kurira indege amwe mu mavideo yashize ku rubuga ku rukuta rwe rwa Instagram malheureusement ntakiriko yagiye yabajije ati abantu mutari mwigeze mwemera yuko Endo Mike yaje mu Burundi gutembera nk'ibisanzwe tindababaze ibi yabivuze ari ku kibuga c'indege muri Bruxelles abaza ati ahandi mu Burundi ari mu Kamenge arerekana indege n'ibindi bintu bimwe byo mu kibuga c'indege abaza ati ahari amabisi muhabona ya Kamenge kinama ahani kuba intereko ngaha cyane kuba intereko bisigwe rero Endo Mike mu majambo make yamaze gutanga inyishu y'abamwibaza ko yuko yaba yari yirukanywe ntabwo yari yirukanywe ahubwo afite ibikorwa bye byamuzanye hama byarangiye by this time yagize retour yasuye muri Canada aho asanzwe abariza anarangurira ibikorwa byo ku munsi ku munsi ako sinzi ko bwana Rubamba uko urabona ko aba producer benshi ngaha mu gihugu cy'u Burundi
bashobora kuba baheze baja hanze y'igihugu turavye nka Kori tukabona kandi na Endo Mike n'abandi benshi batandukanye mu gihe tubona ko nka Peniel we by'umuziki atariko arabikora cyane ubona ko nka Bantu Boy yose Peniel mwamuhenze ngarongore Peniel twamuhenze ngo aca mu byo kurongora nka Bantu Boy yose acamuza kubisubiramo yabijaye nka Bantu Boy yose ugiye kuraba ubu uretse ko tugiye bugiye mu Burundi bagiye kuba confronte ku bibazo bitandukanye by'umuziki nka Bantu Boy ubu urabona nk'ubu nyina yonyine wapi kabisa nta mu producteur asigayeyo inyuma yuko Peniel n'inyuma yuko Endo Mike batakibarizwayo kumva ubuzima urabona wanashaka unafate na Empire Avenue nayo nyene burya bari mu marembera bra oya Empire irubatse kubera rya mpeti yamaze irubatse kubera rya mpeti yagiye umugabo isiganye barimvye bangara ntawe donc kije n'abaririmbyi muri Empire iragaragara kuko Big Nice yavuyemo kujanye n'aba producteur muri Bantu Boy naho iragaragara niyo mpamvu babaje ikibazo kijanye na Bantu Boy nyuma yuko Fizo yashize hanze album yiwe bagize bati mbega mugani Desire kubugiye gushira hanze album 777 ikijanye na Bantu Boy coco ushaka ko kivuga kiki mu rusange ubutuma atanze yagize ati ibijanye na Bantu Boy bizaje nyuma 777 kuko urabona ko tuwa ntiratangura muri make je numva ko tutaratangwa ko twamaze kuzikora ahantu habiri muri Canada no muri Belgique ya album numva ko nta tour aratangura muri make kuko bavuze ko ni tour izobera ku isi yose ni donc ni world tour havemo ku mugabane wa Asia gusa usigura iki ni mugani Desire akirabo ko ashobora gukora nyara ashobora kwiyunganganya agakora Bantu Boy neza ko numva ko ni inzu yo guhinyanyura umuziki yari komeye cyane ndetse n'ubu kandi gikomeye ku izina bivanye n'abaririmbyi benshi yagiye aramura harimo ba Drama n'abandi benshi batandukanye ubona ko numva ko ni Bantu Boy kwiyigira ingene ishobora kuba yoramugwa kugira ngo isubire ku rwego mpuzamakungu nk'uko yari iri ku bwa mbere ile question strategique gusa ayo kugira ngo bavyure canke bayifate ibandanye ihagaze kora yuko iriya nziri mu nzu kabisa Uburundi muri entertainment Burundi buhagaze ko dakwiye gusamba nk'uko yesigaye cy'isaha 8:27 twiyumvirize Dramata kubwira ngo shine sweet duce tugaruka n'ayandi makuru. To every black queen, if you know you're black and proud, hear me out and sing with me. Baby killer say Dramati say one by one say Burundian say She got a beautiful smile and she knows. She got a pretty black skin and she glows. She got diamonds in her eyes and she knows she's the one. She doesn't want to see me walk alone. Hey, sounds so sweet like a violin, mama. We can tell from afar. She's a good-looking treasure magazine, mama. You can tell when she pass. She dance intimidating, oh, misbehaving when she walks. Oh na na na. She likes the groove, so we sing, yeah. We sing, shan sweet. She likes the rhythm, so we sing, yeah. We sing, shan sweet. She likes the reggae, so we sing, yeah. We sing, shan sweet. She likes the pop, so we sing, yeah. We sing, shan sweet. Swing class when she knows what's on mind. Skip trust when she doing what she likes. They run foes down cause of her beautiful smile. She knows it, everybody knows it. You are good, you are so combining her beauty. No words to make up to define her beauty. Natural hair in her hair like a flying bird. Sunrise that she looks when from the bird. She doesn't intimidate, oh, misbehaving where she walks. Oh na na na. She likes the groove, so we sing, yeah. We sing, shan sweet. She likes the rhythm, so we sing, yeah. We sing, shan sweet. She likes the reggae, so we sing, yeah. We sing, shan sweet. She likes the pop, so we sing, yeah. We sing, shan sweet. Oh.
already know. You already know. Book it down low, move it down low. Would you give me that low and slow? Give me that thing slow. Hey, you, Mr. Dealer Man, Mr. Dealer Man. My head been messing around. Would you come my way? Would you come my way? Big things not be working out, not be working out. One puff is the only thing. Would you come my way? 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 My girl told me she want that big kiddies I need. Whooping her boogie until she cannot leave. Singing in a scene, I'm a diamond knee. Running kilometer, nigga, she come on me. 6:30, that's it when I start calling. Ready, getting ready, done rolling. Nikama nimeshikwa na sitaki msaada. Kama mgonjwa na sitaki dawa. C'est la vie, hasta la vie. Looking pretty, just give me that thing, yeah. Just give me that thing, yeah. Ah, yeah. C'est la vie, hasta la vie. Looking pretty, just give me that thing, yeah. Just give me that thing, yeah. Ah, yeah. Hey, you, Mr. Dealer Man, Mr. Dealer Man. My head been messing around. Would you come my way? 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 Big things not be working out, not be working out. One puff is the only thing. Would you come my way? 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 I said pull it chicka, boom. Crossing in my calling and I'm getting in your room. You're sad when you move, baby, you got me confused. Me kama chai ya subuhi nipe tu juice. I'm inside you, pata. Things got me talkless, knees, yapa. Doubling my teeth, ni chape sawa. See you, please me to stop. C'est la vie, hasta la vie. Looking pretty, just give me that thing, yeah. Just give me that thing, yeah. Ah, yeah. C'est la vie, hasta la vie. Looking pretty, just give me that thing, yeah. Just give me that thing, yeah. Ah, yeah. Hey, you, Mr. Dealer Man, Mr. Dealer Man. My head been messing around. Would you come my way? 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 Big things not be working out, not be working out. One puff is the only thing. Would you come my way? Would you come my way? Would you come my way? Would you come my way?